Ke pini pen masi order abang alang rungsiketlo. Pini pen order kisi ke abang ke Phelangpi PGR along, haladak bank do, school do, irrigation office do, APDCL office do, ladak ko-an ma office mukha establishment lahai kadokave abang ke, pini si order abang labang ke pidetlo pusi order nangpaklanglo labang ke, halapu Phelangpi parai soil conservation along le do, ha Jirikindeng kedam atovar, halapusi kadokave ta ponpetpo pusi pini abang dak lam cheparai ponlo lapen, hala Kheroni Girls School along le do, hala Girls School along le abang haladak ta bank pone kopi pone tam haladak ta immediate pen apensi eviction notice pipo, haladak ta pajoipo, haladak ta lapusonsi bank tong pon pone ba kopine dak departmental office mukha si haladak ta kekim kerang abang pedo ponpo. Lapen adunthu abang kacheparai ponthu abang ke non lang nang pulo tangte ladak atum jongsi non lang nang hadak la i longle kejoi along sok patiki nok patiki halaso ajoine si dak kedo chot kaprek aphan kedo kali. Lasi halaso abang lapen anparta beha bepar keklem. Lasi hala beha bepar keklem abang ke penap pen masi angton trading license ke cancel lapen la business establishment abang lahai abang ke ington nangpo pusi laso abang cheparai ponlo. Lapen haladak longle kejoi ko-an ma kedo ke, hadak longle kejoi ko-an ma do ke ladak abang ke la longle kejoi along ke sai ta tiki longlelo, nok ta i longlelo, sok ta i longlelo pu halaso abangsi dak cheparai ponlo. Lasi dak abang biri ingkai thipsi laso arlo abang ke ladak abang ke thengpi marat mareng atum kedo adim lapen ingnar chainong chelong kivi adim putangte ta haladak abang ke la kapangnam thuji aphan abangsi hadak abang ke thengpi thengphrang arong abangsi hadak abang ke-e abang hadak abang cheng pon thupo. Lapen adunthu abang ke, lapen adunthu abang ke la areng keso atum aphan abang ke non ko mane ke helemu kecho atum do, mane ke apran kedam atum aphan abang ke voreng varsai pi ponpo, council pen lakh 5 lapen state government pen lakh 10. Lapen areng keso atum a list do-an atum abang ke non mane akeng helemu kecho, aphu thengbak, ari thengpet, akeng thengpet, lapuson penang do kachingkoi pen kepudun do. Lasi ladak abang ke areng keso an atum abang ke pini nelitum non pini si itum a list abang collect po, la-an atum abang ke dak council pen lakh 3 3 abang ke kadokave aphan abang ke pipon-etpo. Lasi non laso along pen abang ke council kachari atum abang ke non abang ke o labang ke PGR kalang ma kali ma pu halaso abangsi ladak abang ke asapso kachihile sai abang dokok pusi nelitum abangsi pulo to chok nangtum jongsi PGR pu jongsi nangtum paklar thekthedet nelitum abang, nelitum bai chedan lang. Nelitum chejok lang. Pusi nelitum ahin pen abangsi nelitum ko-an ma dak Nagaon pen Tebok Terai along ko-ansi documents kelong ma, lo kelong ma, labang ke PGR along le chat di pu halaso abangsi jasemet abang ke nelitum ahin pen chejok ponpo. Lapen haladak PGR along kedo, Dikreng arong do, Karbi arong do, lasi haladak PGR along abang hadak abang Forest Rights Act ateng pen pulo hadak abang inglong aso aphan kerai pon lapen kepek pon halaso abang kedo pusi, ya, kaprek eviction asai jongsi deng pusitame dak Dikreng aphan abang ke kelang lapen kapangjok pon abang dokokpo. Lapen non dak PGR along abang ke ladak sub judice pu abang theklonglo ta ajahak abang ke ladak abang nang kethak dokok. Komane atum abang haladak kedobom aparok atum ta itum aphan abang bidi nangpibom atum ta do. Hadak ke halaso abang jasemet abang ke kevang mi lapen kevang barim lapu pu halaso abang jasemet pet lasi haladak abang ta la phase wise abangsi labangso eviction keklem abang ta hala abang ta itum ahin pen abang ke kecheng pon-i aphan abangsi laso abang chesiklo lapen VGR along Uttar Borbil along hadak abang ke eviction notice abang ke penapsi issue po. Volongkom Aji along, Borlangpher along, soil conservation alongle, Phelangpi along, sericulture alongle lapen Karbi Anglong along along ko-ansi departmental land mate govt land kedo ma lahai kadokave a list abang ke nelitum arnisi nini angbong si itum abang list abang submit po, laso atengsi eviction process abang ke council kachari ahin pen dengpon phitpo. Lapen halaso along abang ke laso kachingki kachethan abang ingtonte lapen jutje pu asonsi non kevangjilang 17 arni abangsi pini dak kopi ma kacheparai arnisi kachingki kepleng petpetlo. Non trading license aputhak punoi pleng petpetlang. Longle aron aputhak punoi kachingki abang jutje, lason ke-ong thu-ong ma arnisi abang kachingki pajut-un-e si non puthot kevangjilang, Arkoi niphai 17 mate 17 January si puthot state government pen kachingki padopon thupo, la chingkidet aphi do pule nini aphi abang ke niphai 20 aphi abang ke, niphai 20 arni abang ke puthot pini asonthotsi council pen kacheparai kachingki abang dopon phitpo. Lasi punon punon nelitum ke ha kecheng mana pulo, kecheng ta rat, kejut ta rat. Kecheng ta rat pensi kecheng, kha kejut ta rat si kecheng anpo, kecheng ta rat pen chedon sar si kachesonglo, Karbi athe PCN lo, Recho rong asar amen pen aseme deng pensi itum kachesong dengponlo, mo kejut ta rong asar Recho lapen rat det aseme lapen rat pen chekroi sar pensi kachesong abang ta ingtonponpo. Lasi kopima pini kacheparai. Non ateng puloteng nelitum ahin pen abang ke nelitum ke konane pen ke ning arong me ason dolo, nane pen ke ako nangthulang. Kepleng nanglang ason ta dothulang pu ta halaso abang ining arlo halaso abang kethap-i abang halaso abang dolo. Tame laso ning karong abang nangbat muchot lo. Ning karong abang asapso nangbat nangbat. Pusitame puvoiphit pusitame, action abang theklong hala keklem kedam abang itum abang theklong thu nanglang. Lapen anpar abang ta rat aphan abang ke aphong aphong pulo nelitum birta kemele punoi. ning duk meme alam punoi, kining arong meme alam le punoi, labangke nelitum det abangke lake nelitum ke chepathekthe. Athe rat si ahemphu apot, rat ahongjai alongsi nelitum ke paklangpo. Lasi 17, 20 arni dodet aphi lo pulotangte arnisi la January chiklo angbong masi kalite Karbi Anglong atok ano Karbi Anglong arat abang labangke rat mei piphapo, haladak si keme kechok alam abang chepharai melo. Lapen dak abang arsikjit isi akenangsot alam abangke kachingki abang council pen chingkipo, state pen chingkipo, lapen det si rat amei pi alongsi ning arong nangpo, chok nangpo, chero nangpo, charcho nangpo, chirung nangpo, lapen ning cheparong nangpo puta halaso arni rat amei pi along. Ning kangtung abangke pini ladak isi resolution kedengpon abangke komane jongsi inut abang mondol, komane abang jongsi inut a-SK, komane abang jongsi inut a-ARO jongsi tangka sika isi patta ke-en amen pen, longle phelang amen pen jongsi circle office kedam jongsi man mane jongsi tangka sika isi kehang do pulote immediate complaint apinoi, arnisi pen amosi sakuri kangthan ilak suspension dak kali, direct dismiss si klempon ni. Labangke pini ladak abang cheparai pon laso alam abang. Lasi Karbi Anglong atok ano kedo Karbi arat jongsi mane jongsi patta keklem amen pen kapangkre, patta keklem amen pen jongsi tangka kehang pulo pulotangte halaso abang anuttin nanglitum ning chibik noi, birta pik noi, social media along tame upload noi, complain pinoi, labangke arnisi pen angbongsi mondol tame, SK tame, ARO tame badu noi, circle office along keklem asai kibang arnisi pen angbongsi lake ka-dismiss asai abang dengpon nangpo. Lapen komane parok pen tangka ke-en tangho, aron ri pen patta kipi, duplicate si keklem, longle patta kipi kachonghu, longle lease kipi kachonghu pu lahai longle phelang alam kinan jongsi keklem kachonghu do pu labang ta arnisi vet abangsi labangke dismiss ponpo lapen dismiss ponpe pulo ta ke nelitum asi rat pen kachesong abang padobon lasi halaso alam rai abangke pini kedengpon abang lasi rat aphansi kadokave abangke rat aphan pachinilo, ning cheparong nai, cheparong pre ha ke mo apor si thanpo lasi kachingki jutjelang, kachingki 17 and 20 si puthot kachingki jutpon lapen det si puthot angdeng pidengpon tame isi abang ning arong meme abangke laso kachesong pen pini itum akorte thinanglo, ning duklo, Karbi hijan angbong me kachethor, hem me kachekai kachipri, hala abang na ning duklo, kevangjilang apor abang lapuson abang badu noi, lason abang avedet nang hala abang itum ning duklo. Tame isi pen abang laso kachesong pen abangke Karbi atum angthin kethe lapen Karbi atum kachingri, ning isipet kedo halaso abangke kachingri angthek abangke Karbi Assam angkangpi abang nangchini pamelo, North East angkangpi nangchini pamelo, Karbi komat ma, Karbi koson ma, aphrang a-Karbi ma, non a-Karbi ma, non a-Karbi koson kachingrum kachingri, thek ma thekthe ma halaso abang nangpangthek pamelo. Lasonthotsi state government ma mentu niar nita ilitum Karbi akhei aphan nangkelangrem, Karbi akhei aphan nangkanghonhe, Karbi aphai nangkephlak, nangkeber halaso abangke Assam asor abang ta pini ke netum chokchedetlo. Karbi akhei aphan ke lake, Karbi Anglong akesung ke lake Assam akesung, Karbi amekkri, Karbi avi, Karbi akesung ke lake netum akesung pu halaso abang ta nang pini laso nangkachesong nangkarjap abangke pini halaso angdeng ta chetheklongpo lasi kachesong karjap ale ke lahelo. Lapen kevangjilang kopima halasonthotsi pini non kedo-an arat ta aphongtin kachesong ta chesongpo, party paluchok, party chesongpo, song paluchok, chesongpo, nane palo hala abang kali, laso kachesong ke lake Karbi atum methang adim charjaprep nangpo. Anuttin ta kevangjilang apor ta halasi dambom non, hala helo John Marli atum.